Dakor. Donk, swit a bann diferan kominikasion, swa bann diferan devlopman ki ena dan zafer konsernan lagrev lafin Clancy Harmon. Donk, li paret ki gouvernman Lalians Lepep ena enn problem avek bann propo ki mo'nn tenir lor enn pwin de pres ki nou ti'nn fer yer. Donk, e si se sa le problem, si se sa larezon pou lakel gouvernman inn desid pou ferm le negosiasion avek grevis de lafin ki ariv, ki a son 11em zour, lagrev lafin, be nou dan Rezistans ek Alternativ, nou pena okenn problem pou retir nou de latab de negosiasion, de sort a se ki gouvernman reouver la negosiasion, me ki li aksed, parski le problem se pa mwa, se pa Rezistans ek Alternativ, se pa enn kestion dego. Le problem se ki ena enn dimoun ki pe fer lagrev lafin, li a son 11em zour de lagrev de lafin, e sa dimoun la pe fer enn demann ki zis. Donk, si gouvernman trouve ki le problem se Rezistans ek Alternativ, ki le problem se Stéphane Guyard, nou, nou pena okenn problem pou step back, me de sort a se ki zot aksed a la demann ki grevis de lafin Clancy Harmon pe fer. Parski se pa, nou, nou pena problem dego, nou pena bann ego sirdimansione, me li pa akseptab ki enn gouvernman enn pei dir ou ki li pe ronp le negosiasion, ki li pe aret le dialog, de trwa parol ki enn portparol enn komite soutien inn tenir. Donk, si se sa le problem, be, korek, nou kapav step back, me nou pa pe retir soutien a Clancy Harmon, me nou retir nou de negosiasion, nou pena okenn problem lor la. Aster la, nou ti pou anvi kone, zisteman, be lerla, si nou dan Rezistans ek Alternativ, nou dakor pou retir nou zisteman de latab negosiasion, zot ki zot pou fer, parski ena enn dimoun ki'nn ariv so 11em zour de lagrev de lafin.